12 tau a ia i roto i te whare pāremata, hei tēnei kōwhiringa pōti o te motu, ka mutu te wā ki a Mita Ririnui o te Rōpū Reipa. I kuhu mai a Mita Ririnui ki rō whare pāremata hei mema mō te Rōpū Reipa mō te rohe pōti o Te Waiariki i te tau 99. I raro ia i taua Pirimia a Helen Karaka, puta katoa i ngā hua e pā mai ki ā mātou whānau. I tēnei wā, 12 ngā tau i muri atu, kei te āta whakaaro me pēhea. Ko tāna whakapono he maha noa atu ngā kaupapa pērā i ngā tono kokoraho a te iwi i whai wāhi a ia ki te kōkiri kia ea. I te ata nei, ka puta nei tāku kōrero i roto i tā mātou rōpū, i roto i te rōpū Reipa, kua tae au ki te wā kia whakamutuhia, ā, kia hoki atu ki te kāinga. Tētahi tino kaupapa i pahore ana ringaringa kia mana, hei tāna ko ngā tūru Māori ki runga o ngā kaunihera ā-rohe. Ngā tūru Māori o runga i te kaunihera ā-rohe o Te Waiariki. Nāku anō taua pire i kawe mai i roto i te whare. Ahakoa ngā taukumekume ki waenganui i ngā rōpū tōrangapū katoa, Kua puta te ture e whakamanahia aua tūru i runga i taua kaunihera ā-rohe. Ināianei hei tāna, kei te kōingo o te tinana me te wairua ki te wā kāinga ki te awhi i tana iwi. Ko āku whakaaro ināianei kia hoki mai, kia hoki atu ki te kāinga, ki te āwhina i a rātou i roto i ā rātou mahi taumaha, ā rātou mahi katoa. Koinei te whakaaro i tēnei wā, kai te pakeke haere ōku tamariki, ko whānau mai o ētahi mokopuna, ko puta te orangi ki ahau. Nō reira, nā runga i tēnā whakaaro, me hoki. Hei te kapinga o tēnei tau ka huri te kei o tana waka ki Tauranga Moana. Joe Glenn, Te Karere.